Патӑрьел районӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Уява килекен хӑнасене хапӑл туса пуян та кӑсӑклӑ ҫул ҫӳреве чӗнеҫҫӗ патӑрьелсем, район кун-ҫулӗпе, паллӑ ҫыннисемпе паллаштараҫҫӗ. Юхма тӑрӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Район историне, кунта пурӑнакан халӑхсен еткерне, пултарулӑхне, йӑли-йӗркине музейсенче курма пулать. Патӑрьел район администрацийӗ «Паттӑрсен ҫулӗпе» ятлӑ проект пуҫарнӑ. Ҫулҫӳрев Алманчӑ ял тӑрӑхӗнчи музейрен пуҫланать. Кунта районти пӗрремӗш ҫуртсене, авалхи ал ӗҫӗсене тата ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пулӑшакан хатӗрсене курма пулать. Урӑхла каласан, асатте-асаннесен пурнӑҫ тапхӑрӗ ҫакӑнта сӑнланӑ. Пурӗ пӗрле пин ытла экспонат пухса ҫичӗ пӳлӗм хатӗрленӗ. Пирӗн музей 1968 ҫулта йӗркеленнӗ малтан. Вӑл малтан пулнӑ пирӗн школта, ҫавӑнта пӗр класра пулнӑ. Унӑн ячӗ пулнӑ музей трудовой и боевой славы. Вара ӗнтӗ ӑна 1995 ҫулта ҫӗнӗрен ҫак мӗне килсе ҫак зданийӗнче ҫӗнӗ музей уҫас тесе шутларӑмӑр. Ну, ӑна малтанах пирӗн основатель ӗнтӗ вӑл Васильев Василий Иванович. Ӑна вӑл тӑрӑшрӗ ҫак ҫӗнӗ музей уҫас пирки. Турхан ялӗ Алексей Кокель ӳнерҫӗн тӑван кӗтесӗ. Паллӑ ентешӗн музейне 1980-мӗш ҫулта уҫнӑ. Ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ ҫурта шкул картишне килсе лартнӑ. Алексей Кокель усӑ курнӑ япаласене пуҫтарма пуҫланӑ. Анчах та сӑрӑ ӑстин ӗҫӗсене Шупашкарти ӳнер музейӗнче ҫеҫ курма пулать. Унӑн кунта инҫе Харьковран илсе килнӗ япаласем пур, тумтирӗсем пур, ӗҫ хатӗрӗсем, краскисем, сӑррисем, этюдниксем пур, мольбертсем кунта пур, унӑн тӑхӑнмалли ӗҫ халачӗсем те пур. Май пулсассӑн те пӗр ӗмӗтленетпӗр ҫак музее ҫӗнетес тесе, пысӑклатас тесе тата ытларах ҫынсем курччӑр тесе ӑна пысӑклатмашкӑн, ҫӗнетмешкӗн укҫи-тенки те кирлӗ пулать ӗнтӗ. Шантарнӑ тӑрӑх, Укҫа-тенкӗ те 2018 ҫулта уйӑртасса кӗтетпӗр. Ҫитес ҫул музей ҫуртне хӑйӗн малтанхи вырӑнне куҫарса лартасшӑн. 2007 ҫултанпа иртекен Кокель пленэрне вара ӳнер шкулӗнче вӗренекен шӑпӑрлансене те чӗнӗҫ. Ҫӗньялти шкул Геннадий Айхи ячӗпе хисепленет. Кунта халӑх поэтне халалланӑ музей йӗркеленӗ. Унӑн кӗнекисене, кулленхи пурнӑҫӗнче усӑ курнӑ хатӗрсене тата сӑнӳкерчӗкӗсене пуҫтарнӑ. Ҫулленех поэтӑмӑра асӑнса Айхи вулавӗсем пултарулӑх кунӗ иртет. Шкул ачисем Айхи сӑввисемпе пӗрлех хӑйсем шӑрҫаланӑ хайлавсемпе паллаштараҫҫӗ. Кӗнеке ун тусӗ пулнӑ, унпала ӑс-пуҫӗ тулнӑ, пӗчӗк сӑвӑсем хайланӑ, тен, поэт пулмах ҫуралнӑ. Ҫулӗсем васкавлӑн чупнӑ, сисӗнмен ҫур ӗмӗр хухнӑ. Тӗнчене Айхи те тухнӑ, тӳпере ҫӗн ҫӑлтӑр ҫутнӑ. Ҫулҫӳрев Патӑрьелӗнчи Ҫӑкӑр историпе этнографи музейӗнче вӗҫленет. Чӗрӗк ӗмӗр каялла никӗсленнӗ ҫуртра 9000 ытла экспонат упранать. Ултӑ пӳлӗмре вырнаҫнӑ япаласем чӑвашсемпе тутарсен культурипе тата ӗҫре усӑ курнӑ хатӗрсемпе паллаштараҫҫӗ. Музей ертӳҫи Валентина Миллина чи хаклӑ экспонат кӗрпе арманӗ пулнине палӑртрӗ. Мӑн асаттесемпе асаннесем унпа ҫӑнӑх авӑртнӑ, ҫу та юхтарнӑ. Ҫаксем мӗн тума кирлӗ пире? Пирӗн хамӑрӑн ачасене ӗлӗк мӗнле пурӑннӑ, мӗнле ӗҫленӗ вӗсем, мӗнле пурнӑҫа тытма пултарнӑ тата мӗнле маттур ҫынсем, пултаруллӑ ҫынсем пуррине курса хӑйсем талпӑнса малалла хӑйсен пултарулӑхне хамӑр хамӑр Раҫҫей ҫӗршывӗнче малалла ҫӳлелле ӳстерме май пултӑр тесе, наверное, ҫавӑн пек тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн питӗ интересленеҫҫӗ ачасем. Музейсем пулсан хамӑр историе, несӗлсен пурнӑҫне, ӑста та хастар ҫынсене манас ҫук. Кунта вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе тата пултарулӑхӗпе паллашнипе пӗрлех хӑвна аваллӑха лекнӗн туятӑн. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин.